الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла, къинхетам хуьлда бусулба вежарий, бусулба вежарий массарна. Тховса Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, беркате хила долуш долу хьадис хьахор ду вай. И хӀун хьадис ду аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Рамадан беттан тӀаьхьара 10 буьйса тӀеэча, цо хьоьгуш хила долуш долу къа, Рамадан баттахь Делан Элчанна хуьлуш хила йолуш йолу комаьршо а, тӀаьхьара 10 дийнахь чохь цо совдоккхуш хила долуш долу Ӏибадат а хьахор ду вай. Ӏайшата дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элча вара боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, إذا دخل العشر, Рамадан беттан тӀаьхьара долуш долу 10 буьйса хьатӀекхаьчча, أحيا الليل وأيقظ أهله. Буьйсанаш денйора цо. Буьйсанаш денйора цо, шен доьзал сама боккхий, цаьрга буьйса денйойтура цо. Ай, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша хӀинццалц хьоьгучул а дукхах къахьоьгура цо буьйсанна. Дукхах Ӏибадат совдоккхура цо. Шен доьзал а буьйса денъялла болуш болу шен доьзал а, могушаллица а, кхечу агӀонца а болуш болу шен доьзал, оцу шен доьзале а буьйсанна Ӏибадат совдоккхуьйтура Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وجد وشد المئزر боху. Къа чӀогӀа хьоьгура цо, Ӏибадатан тӀех чӀогӀа каде волуш, Ӏибадатана чувулара Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀех чӀогӀа къахьоьгура Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Рамадан беттан тӀаьхьара йолуш йолу 10 де, 10 буьйса хьатӀекхаьчча, тахана вай шена чохь долуш йолу санна йолу. ТӀаккха оха Рамадан баттахь вай кхобуш долуш долчу мархица улле хӀуьттича дика йолуш йолу Ӏамал, уггар езох йолуш йолу Ӏамал муьлх ю аьлча, Ӏелам наха боху, Дела реза хуьлда царна, айхьа кхобуш долчу мархица ахь улле Къуръан хӀоттар, ахь улле сагӀа хӀоттар. Оцул а доккхох долуш долу хӀума цхьа а хӀума хӀуттадац ахьа оцу хьайн мархин улле. АллахӀ Далла дукха а дезаш, АллахӀ Далла, тӀаккха ахьа дича, Дала хьуна цу дуьхьала мел луш, дуккха а мел луш, тахана дуьнен чохь, кхана догӀу долчу къематдийнахь. Оццул деза хӀума ду-кх айхьа даш кхобуш долчу мархин улле ахь Къуръанний, сагӀий ахь хӀоттар. Къаьсттина оха тӀаьхьара долуш долчу 10 дийнахь, 10 буьйсанна чохь Къуръан алсам дешар, сагӀа алсам далар. Иза ду аьлла-кх Ӏелам наха уггар чӀогӀа дан дезаш дерг. ХӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь боху: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. Ахь кхобуш долуш долчу марханой, ахь буьйсанаш денъеш доьшуш долуш долу Къуръан, оцу Къуръаной кхана догӀу долчу къематдийнахь АллахӀ Деле хьуна шафаӀат доьхур ду. Мархано эр ду-кх: Везан Дела, منعته الطعام والشهوات بالنهار. Везан Дела, дийнахь сарралц юучух, молчух, шен дегӀан безамех вухатоьхна-кх ас иза. Марха кхобуш вухакхетта Ӏийна-кх иза. Везан Дела, فشفعني فيه, соьга цунна шафаӀат дайтахь. Окху хьайн лайна, Везан Дела, шафаӀат дан пурба лохьа суна, эр ду мархано. ويقول القرآن, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръано эр ду: منعته النوم بالليل, Везан Дела, буьйсанна тахӀажжуд ламазан, таравихь ламазан, Къуръан доьшуш, Везан Дела, со доьшуш, ламазехь волуш а, воцуш а, Къуръанаца, тӀаккха гергарло чӀогӀа долуш, Везан Дела, Къуръан доьшуш вара-кх хӀара хьан лай. Къуръан дешар бахьана долуш, Везан Дела, ша дешар бахьана долуш, набарх вуха а ваьлла, шен дегӀан езаш йолу наб ца еш, тӀаккха ша дешнера-кх хӀокху, Везан Дела. فشفعني فيه, Везан Дела, шега шафаӀат дайтахь, окху хьайн лайна, эр ду Къуръано. АллахӀ Дала пурба лур ду Рамадан баттахь кхаьбна долуш долу мархина а, Ӏелам наха кхечу дийнахь кхобуш хила долуш долу марханаш цу юкъа догӀу аьлла. ТӀаккха ахь доьшуш хила долуш долчу Къуръанна а Дала пурба лур ду, فيشفعان, оцу шиммо цул тӀаьхьа шафаӀат дийр ду аьлла, ша дешна волчу, ша кхаьбна волуш волчу шен Делан лайна. Цундела айхьа кхобуш долуш долчу окху мархин улле тӀаьхьара окху йолчу 10 буьйсан чохь я 9 буьйсан чохь, окху деношкахь Къуръан хӀоттар, Къуръан алсам дешар, тӀаккха буьйсанна а, дийнахь а Къуръан алсам дешар, цхьаъ иза ду. ШолгӀа, сагӀа далар тӀехь комаьршо сов яккхар. Комаьршо сов яккхар бохург хӀун ду? ТӀаккха оха тӀаьхьара йолуш йолчу 10 буьйсан чохь, тӀаккха сагӀа луш, хӀора буьйсанна кӀеззиг бен ца лохь сагӀа луш. ХӀунда аьлча Лайлатул-Къадр буьйса тӀаьхьара йолуш йолчу 10 буьйсан чохь хирг ю аьлла. ТӀаьхьара йолчу 10 буьйсан чохь хирг ю. ТӀаккха оцу Лайлатул-Къадр буьйсан чохь ахь йина йолуш йолу Ӏамал вайна ма хаъара, Дала Къуръан чохь ма-аллара, 1000 баттахь ахь йиначу Ӏамалал а еза ю аьлла, цу чохь ахь йина йолуш йолу, оцу цхьана буьйсанна ахь йина йолуш йолу Ӏамал. Цундела оцу 10 буьйсан чохь цхьана буьйсан чу Лайлатул-Къадр буьйса хӀуттург ю аьлла, ткъа оцу хӀора буьйсанна ахь кӀеззиг бен ца лохь ахь сагӀа лохь. 1000 баттахь сагӀа деллачул а деза хир ду хьан и сагӀа. Ахь Къуръан дешахь, оха тӀаьхьарчу къаьсттина 10 буьйсан чохь, 1000 баттахь ахь дешна долуш долчу Къуръанал а Далла гергахь деза хир ду хьуна. Муьлхха долуш долу ахь деш долу дика а оццул сов дер ду хьуна. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мел комаьрша вара Делан элча аьлча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس боху. Делан элча массарел а комаьрша вара элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Массарел а комаьрша вара. Оха дуьнен тӀехь Дала Адам-пайхамар тӀера дуьйна хьан, Делера салам-маршалла хуьлда Адам-пайхамарна, вай пайхамарна, массо а пайхамаршна. Къематде хьакхаччалца Дала хьан мел кхуллур болуш болу нах а, царел массарел чӀогӀа комаьршаллах элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма бакъду, хӀара мархи бутт тӀекхаьччи, шен хьалха хилла йолуш йолчу комаьршалла а кхин а чӀогӀах сов йоккхура цо шен комаьршо. Оццул комаьрша вара элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхечу меттехь Дала до, Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, комаьршо муха яра хьуна аьлча бах, Делан элча комаьрша вара хьуна, хьан хьокхуш хилла болуш болу мох арахь, арахь хьан хьокхуш болуш болу вайна мох. И мох мел комаьрша бу иза. Цхьа а тайпана цуьнан барам боцу чот йоцуш хьан хьокхуш бу-кх и мох вайна хьокхучу заман чохь. Оцу арахь хьокхуш болуш болчу мохалла а комаьрша ма вара элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа Делан элчано шен комаьршо оцу тайпана гучуяьккхина хилча, оцу тайпана Делан элчано комаьршо вайна хьагойтина хилча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ткъа вай тӀаьхьадаза деза-кх, къаьсттина окху Рамадан бетта тӀаьхьарчу деношкахь, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь муха аьлла, астаӀизу биллахӀ: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». صدق الله العظيم. Баккъалла а, ша шуна элча ваийтина волуш волчу Мухьаммад пайхамарехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар хаза хилла долуш долу тӀаьхьабазар ду шуна, боху Дала. Уггар хаза болуш болу некъ бу шуна элчано хьагойтинарг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уггар сийлахь болуш болу некъ бу шуна Делан элчано хьагойтинарг. Хаза хилла долуш долу масал ду шуна Делан элчанера хьаэца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, лераме бусулба вежарий, бусулба йижарий, хӀара денош окху сахьт чекхдевр ду хӀорш, окху сахьт дӀадевр ду хӀорш. ТӀаккха тӀедогӀуш долчу шарахь Рамадан батте вайх мила вер ву а ца хаьа, Дела ша воцчунна. Цундела окху кӀеззиг долуш долчу деношкахь, буьйсанашкахь, къаьсттина буьйсанашкахь Ӏамал-Ӏибадат совдаккхар, Къуръан дешар совдаккхар, сагӀа далар совдаккхар, тӀаккха Деле гечдар дехар совдаккхар, иза ду-кх вай дан дезаш дерг. Веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала окху Рамадан баттахь ша реза волуш йолу Ӏамал сов яьккхинчарах дойла вай. ТӀаьххьара йолуш йолу хӀара 10 де, 10 буьйса а Дала ша реза волчу агӀор ларъяр а, кхуьнан хьурмат дар лойла вайна. Цу веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала окху Рамадан баттана дуьхьал юьззина хилла йолуш йолу ял елла болуш болчу шен дикачу лайш, церан мархех вай марха а тоьхна, АллахӀ Дала царна белларг санна болуш болу, тӀаккха мела вайна а лойла-кх. والحمد لله رب العالمين.